Thawng kan thanhmi pakhat te CABC angki zuar ding kha mino fund si loin CABC kum khat ca i budget an suaimi ah khan Khrihfabu kip nih thawhvo admin fund kan tunmi thawhvo nih khan a za deuh lo i cu a za lomi ting 30 le ting nga hrawng khi fund kawl ding an si. Cu a za lomi khi CABC rianṭuannak ding ca i a chambaumi ting 30 le ting nga phisutnak ding caah khan kha a baumi caah khan atu hi fund an kawlmi tu si. Mino department i kawlmi si loin CABC pumpi caah bak ah tuahmi si ti kha vun remh ṭhan ka duh i cucaah cun atu ah fan kawl tin rak ra hna seh inn kip ah rak kan vah hnawh hna seh alaka hmanh in pek dingmi kha sinatein tu cu na phaisa le angki kan i thleng lai ti men khi si ko i alaka si loin angki tein an rak kan kawlmi tu si caah theihthiamnak nganpi he cu ting 30 le ting nga cu an hmuh lo si ahcun rianṭuannak tampi a chambau dingmi si ve caah hi rianṭuannak ding caah hin kan kut samh rih ko hna usih ti kha kan vun som ta kan duh hna. Cu vialte cu thawngthanh kan remhmi siseh law Pathian bia tuzing i kan hrawm hnga dingmi Nehemiah dal 13 si lai. Nehemiah a donghnak bik dal 13nak dal 13 pumpi in kan zoh hna lai i Nehemiah cauk a donghnak a si. Kan hmuh si ahcun a tawi tein ka ka vun rel lai. Nehemiah dal 13 Nehemiah dal 13 caang khatnak in ka vun rel lai. Cu ni ah mi zapi hnatheih ah Moses cauk kha an rel i cuka ah Ammon mi le Moab mi kha Pathian mi hna i pumhnak ah an i tel ve lai lo tiah ṭialmi kha an hmuh. Zeicahtiah Israel tefa hna changreu le ti i rak dong, rak dong loin anmah chiatserh dingin Balaam kha an i rawih. Asinain kan Pathian nih chiatserhnak cu thluachuahnak ah a canter lehlam. Cun tangah ka vun rel lai. Caang nga ah kan ka vun rel lai. So caang li nakin cu hlan ah kan Pathian inn i thilri chiahnak khaan ah nawl a ngeitu tlangbawi Eliashib kha Tobiah he aa pehtlaimi a rak si. Cun tuan ah Levi mi hlasatu kutka cawngtu le tlangbawi raithawinak caah pek dingmi dingah nawl pekmi changvut raithawinak rimhmui umkheng facang cheuhra cheukhat mitsur hang le chiti hna chiahnak a rak simi innkhan kha Tobiah caah khan kaupi in a rak timhlamhpiak. Chim tu ah khan cipciar deuh kan chim te lai i tanglei piak ka vun ṭum ṭhan lai. 23nak le ka vun ṭum lai. Cu lio ah Judah mi Ashdod, Ammon le Moab nu hna nupi i a ṭhimi kha ka hmuh hna. An fale kha Ashdod holh in an holh. Cu hna holh dah ti lo cu Hebru holh in an holh kho lo. Cun annih cu ka sik hna i chiat ka serh hna. Cheukhat cu ka tuk hna i an sam kha ka bongh piak hna. An fanu kha cu hna fapa ṭhitter lo ding le cu hna fanu cu an fapale hna caah siseh anmah caah siseh ṭhi lo dingin Pathian chalh in bia ka kamter hna. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Thla tawite kan cam ta hna lai. A thiangmi Jehovah kan Pathian Bawipa, na min kan in thangṭhat ko. Sunpar upatnak lianngannak vialte na ta si ko seh. Tuzing ah na bia na kan chiahtakmi na fale nih kan rel ṭhan i kan ruah ṭhan lai. Kan fian lomi kan fianter law, kan thluak in fian lawng si loin chunglei tiang pil seh law, pumpak cio kan nun tampi a kan remh khawh nakhnga ding caah le tluril lo tein vawlei ah kan kilvengtu na bia si ṭhan nakhnga ding caah kan sinah nangmah lila nih thlarau in bia chim ṭhan ko tiin kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam, kan Pa kan Pathian. Amen. Pe pe in Pathian bia chim bal lo ti cu ni thum chung chun chun he zan he ka vun tong cu ka aw he pit ve ko e. Ka aw he rak chia ngai i ka aw a pit te tu hi tuzing hna ka tikik ka vun ting cu a pin deuh ngai te phun khin a pit khe vun zual deuh i ai thing hna ka vun khai i tu kha tlawmpal te a vun ning ṭhan i ni zan hna kha mo thlahnak hla kan cawng i kan cawn lio hna kha ka ba thuk phun ka thei i hla ka vun sak ah khan i kum si hmanh ah i sermon pakhat cu ka chei ko lai tiah ka zumh caah ka vun dir ko i Bawipa nih herh ti ning in kan chimter ko seh law. Tuzing tlangtar ah kai thimmi cu Kal zong PowerPoint in kan vun kah pah lai i nan zoh pah lai i Pathian minung hna an tluknak tiah a tlang ka tar i Pathian minung hna tluknak kan hngalh bantukin Nehemiah cu vampang a remhtu si i Jerusalem kulhnak vampang a remh i an remh dih hnu ah khan dal 12nak ah cun vampang pekchanhnak an tuah. Cuticun pekchanhnak an tuah ah khan cheuhra cheukhat pek te hna a dangdang thawhvo vialte kha an khinh hna i temple zongah khan raithawinak a tuahtu tlangbawi a chiah hna, cun hlasatu phuai a chiah hna, kutka cawngtu an chiah hna. Khatikhan amah le an rian cio anmah le an rian cio tein an phawzamh dih hna i special tein ningcang tein hlanlio David chan lio le Solomon chan lio i Pathian an rak biak ning bantuk te khan Pathian bia ning tein tuah ṭhan ding khan saduhthahnak an ngei i an timhtuah. Cun mah hlan ah khan Pathian nawlbia kan zul lai, nawl kan rak ngaih lo ruangah sal ah kan tannak si. Tu cu sal kan tannak hmun in Babylon sal in Bawipa nih a kan kirpi ṭhan cang bantukin Pathian kan zulh ko lai, Pathian nawl kan ngaih lai timi min bak an thut. Min an thut i biakamnak an tuah i cuticun Pathian hmaika ah fakpi in thlehbaunak an ngei. Nehemiah nih cun vanpang sak cu a limpi hna i pekchanhnak an vun tuah dih tlawmpal ah khan Nehemiah hi Babylon ah a kir ṭhan. Anih cu khuinh la in siangpahrang pa sinah khuinh la in vampang remh awkah a rak tlung tami si i kum 12 bak khun a lak i rian a ṭuan. Cuticun vampang an lim cang caah le pekchanhnak zong an tuah caah thil kha ningcang tein a chiahpi hna i anih kha a va kir ṭhan. Babylon ah va kir ṭhan i cu lio cu cu lio ah cun Babylon kha Persia nih a uk cang i Persia siangpahrang sinah tein Babylon ah khan yungchoh chia in i an uk ṭhiamṭhiam rih caah Babylon ah kir tiah ka hei ti ko lai i cuticun Babylon ah cun a va kir i tlawmpal kum zeizat a va um hnga timi kha fiang tein an thei cio lo. Kum zeizat dah zeican tiang dah a rauh ti kha an thei cio lo. Nan a rak kir ṭhan tikah cun luklak ah an rak pial dih, an rak thlu dih ti cu. Luklak ah kha ral saltannak in an ral hna ram in Bawipa nih a kirpi hna i an ram ah a chiah ṭhan cang hna. Temple an ngei, kulhnak vampang an ngei. Special in him tein Bawipa nih an ram ah a vun chiah hna bak ah khan tluk hram an i thawk colh. Luklak ah an vun tlu hoi. Cucaah cun tuzing ah tlang hei kha vialte kong kha ai ṭialnak si caah Pathian minung simi hna Israel mi hna Pathian minung hna an tluknak ti zong ti khawh si i nihin kannih ca zongah Pathian minung kan si bantukin Pathian minung hna kan tluknak ti zong in kan ti khawh lai. Zumtu nihin Khrihfabu chan zongah hin Israel mi hna bantukin phuai lai in a bu in ummi kan si ve i Pathian minung kan si ve, Pathian nih thimmi kan si ve. Pathian minung Israel mi hna bantukin miphun phunkhat cun si hlah hmanh usih law Khrih ah pumkhat kan si i Khrih ah miphun khat kan si i cuticun Khrihfabu local church zong kan um i rian a ṭuan ṭimi a cawlcang ṭimi kan si. Pakhat ṭhat ah kan i ṭhatpi ve, pakhat lungfah ah kan i fakpi ve. Cuticun kan um lio caan ah hin kan sia a rem deuh paoh le ningcan deuh paoh ah hin zeitik caan paoh ah tluk hi a fawi taktakmi si. Kan tlu ti kan hngal manh lo zong a si kho. Tluk hi a fawi taktak zeicahtiah minung cu Sual in hrinmi kan si caah sual lei ah cun tukforh kan foi tuk. Ṭhatnak tu hi pei i cawnpiak a har ko cu. Thil ṭha cawnpiak cu a har tuk na tein sual cu cawn hau lo le cawnpiak hau lo bakin kan thiammi si kaw. Cu sual lei ah cun tukforh kan foi tuk. Kan rak tongh bal ciami, kan rak ei bal ciami in vun tukforh ti bantuk hna chinchin cu a foi tukmi si. Cun minung cu sual cin hrinmi kan si bantukin sualnak a simi paohpaoh ahhin lem kan fawi taktak. Kan hngalh manh lo kar ah khan ah hin ti hna cu a si bal lai lo. A poi lai lo kan timi ah khan a rak poi taktak i kan rak tlu ṭheo tawn. Hi Nehemiah chan lio i Israel mi hna zong cu phun li in an tlu i cu phun khat cio in ka vun zohpi hna lai i nihin kan nih Khrihfa mi hna ca zongah cucu kan tluknak a si ve ko. A pakhatnak an tluknak cu zumlotu kha Pathian minung hna pakhatnak kan tluknak cu zumlotu kha Khrihfabu chungah hmunhma kan pek hna ahcun kan tlu. Kan nolh ṭhan rih lai. Zumlotu kha Khrihfabu chungah hmunhma kan pek sual ahcun kan tlu bak. Nini ah hin Khrihfabu kan ti i Khrihfa a simi phundang chim ahcun Khrih hnu zultu Christian te lawnglawng umnak ding Khrihfabu a si ko bu ah hi a taingwaing chung le hi kanmah community chungah hin Khrihfa deu Khrihfa a si taktak lomi nihin hawl ka chim ṭhan si ahcun hrinṭhannak a co lomi hrinṭhanmi bantukin ai umtermi hna Khrihfabu chungah kan umter hna i hmunhma kan pek hna i rian hna kan khinh ve sual hna si ahcun kan tlaunak bak si cang. Tluknak si. Cucu Satan nih mi a hlen tawnnak si. Israel mi hna zong cu zoh u law Bible ca an rak rel hlan ahcun Bible ca ṭha tein an rak rel hlan ahcun thleidannak an rak ngei sasai lo. An rak i caw dih ti hin an rak um. Ammon mi he Moab mi he Israel mi he ti an caw in a hi um sawh. Sinain Pathian bia an vun rel taktak tik lawnglawng ah khan zeidah an tuah awk si, zeidah an hrial awk si, khuika dah an um awk si ti kha Pathian bia Bible ca nih a theihter hna. Cun hin ni zong ah hin cu cawn tlak ngaingai te ka ruah i Bible ca kan rel lo ruangah le kan ngaih lo ruangah mah ruahnak pin a kalmi kan tam tuk ruangah voi tampi kan tlu ṭheo ve tawn i kan pial tawn i tuah ding le tuah lo ding kan hngal ṭheo tawn lo. Kanmah nih vision kan suaisammi, kanmah nih a ṭha rua tiah kan ruatmi, kanmah nih a poi lai lo tiah kan ruatmi, kanmah caah seremnak a simi phun khin khua kan tuak tan i Bible ca kan rel chih lo tikah le Bible ca kan zoh ti lo tikah mi chimmi le kan ngai duh sasai lo, mi cawnpiaknak le kan ngai duh sasai lo. Cuti kan um tikah cun pial lo ahcun zeiti zeidah kan tuah ti lai? Pial hram kan i thawk bak ko. Atu zoh u law Israel mi hna hi Tobiah Tobiah timi pa hi Ammon mi si i Nehemiah nih vampang sak hram a rak thawk ka ah khan biatak tein Sanballat he an i ṭuai i Nehemiah a dohtu an si. Siangpahrang khi Artaxerxes siangpahrang sinah taingsa a ṭialtu hna zong kha anmah an si. Nehemiah nih siangpahrang doh a timh. Hika hin hika khualipi hin vampang an rem lai i siangpahrang kha an doh lai anmah tein lul i an ciai ngai lai ti phun khin taingsa an ṭial. Cu lawng si loin nehsawhnak bia a chimtu Nehemiah nih vampang a sakmi nehsawhnak bia a chimtu kha Tobiah a si. Zeidah ti tiah cun ah kha hna pawl Israel mi hna zei huaha si lomi hna nih vampang an sakmi thamtham cu cinghngia hmanh a cungah kai si lo cim ko lai lo ma tiah hei ti hna cu. Cenghngia hmanh kha vampang an sakmi cungah kai si law an vampang an vampang sakmi cu a cim ko lai tiah nehsawh taktak in bia a rak chimtu kha Tobiah a si. Cutukin Pathian minung hna a ralchanhtu hna kha Pathian minung hna dotu pa simi kha Nehemiah a tlun tikah cun Eliashib timi tlangbawi sangpa nih mah temple chungah khan nawl a ngei i anih kha temple i kudawng vialte khan vialte ṭuanvo ngeitu amah kuttang ah zong vialte an chiah dih i cuticun amah nih a zohkhenhmi a si tikah Job Eliashib i a fapa nih khan Sanballat i a fanu kha ṭhit hoi. An ral i fanu kha va ṭhit hoi. A va ṭhit tikah cun phundang chim ahcun a tupa i a pu cu Sanballat si cang. Sanballat cu Tobiah he ai kawmmi Nehemiah dohtu khan si. Matin i ṭhitumnak in an i pehtlai ca zong am a si maw an i kawm ve hrimhrim dah. Tlangbawi sang Eliashib nih cun Nehemiah a rak doh taktakmi an mon an monmi a simi pa Israel mi hna i an ralpa ti ning law ka palh lai lo. Cu pa bak cu dakaw temple chungah khan khan khat a pek i a umter ko. Eliashib nih temple chung bak ah khan khan khat a pek ve i cu khan cu cheuhra cheukhat pawl cun chiti facang changreu mitsur ti bantuk an rak pekchanhmi Levi mi hna le hlasatu hna kutka cawngtu hna nih ei awk caah mipi nih an rak pekchanhmi an chiahnak khan kha Eliashib nih cun Tobiah Pathian minung hna ral simi cu anmah lakah a umter lawng si loin Pathian temple chung bakah khan kurong a pek. Umnak hmunhma a serpiak. Cutin khua a sakter. Cu tikah cun Israel mi hna cu pial lo awk ṭha ti lomi, tluk lo awk ṭha ti lomi a si. Phundang a chim rih si ahcun cuti i zumlotu pa Pathian ral a simi pa kha an bu lakah anmah chungah hmunhma an pek i an temple chung hna i khan an cheuh ve tikah cun kha an tuahmi hmanh kha an tluk a si cang. Zeicahtiah Pathian nih khakha a rak duhmi si lo. Zeidah rak ti hna? Pathian nih a rak cahtakmi hna cu Ammon mi hna le Moab mi hna he nan um ṭi lai lo. Nan i ṭhen lai. Nanmah lakah nan umter hna lai lo, nan ṭhawl hna lai. Zeicahtiah Israel mi hna Egypt ram in sal an tannak in an rak kir lio ah khan chang le ti i put in dawn ding a rak simi ah khan an rak dong duh hna lo. Ammon mi le Moab mi nih Israel mi an rak dong duh hna lo. An dawt hna lo pinah zeidah an rak tuah ti ahcun Balaam kha an i hlan i Balaam kha an i rawih i cuticun Israel mi kha chiat an serhter hnik. Chiat kan serhpiak hna tiah an ti. Nan Pathian nih Israel mi cu chiatserh a sian lo caah chiatserh ai ah thluachuahnak tu a rak pekmi hna kha si. Cuti Ammon mi le Moab mi hna nih Israel mi hna kha chang le ti he an rak dawn duh hna lo caah Pathian nih hi hna pawl hi nan i kawm hna lai lo. Nanmah lak zong nan umter hna lai lo, nan ṭhawl hna lai tiah a rak ti ciami hna kha si natein Pathian nawl an ngai lo, an tlu cang. Pathian nawl an ngaih ti lomi cu an tluk si cang. Zeitindah an ngaih lonak cu a langh ka ti si ahcun anmah lakah khan temple chung bak ah khan Israel mi bu hna lakah um lawng si loin Pathian an biaknak temple bak ah khan Pathian ca i Pathian rianṭuantu hna ei awk caah Levi mi le hlasatu hna ei awk caah an pek tawnmi changreu le mitsur le cheuhra cheukhat vialte chiahnak chungah khan Tobiah an umter ko. Tobiah tiah khan an lawnpiak i amah cu zumlotu papi cu hmunhma an pek ko. Cucu Israel mi hna an tluknak pakhat si. Nihin Khrihfabu chan kan nih ca zong ah hin cucu ralrin awk ngaingai si. Biakam thar zong ah miṭhalo cu nanmah chung khan va chuah u ti si. Miṭhalo tiah Baibal ca nih timi hi zumlotu kha a chim duhmi a si i phundang chim ahcun piangthar lo kha si. Khrihfa ti cu kan ti cio ko na tein kanmah lak zongah hin Khrihfa ti cu kan ti cio ko na tein thlarau in hrinṭhannak a co taktak lomi cu Khrihfa taktak nan si lo. Khrihfa nan si lo. Nan i benh sawhsawh si. Thlarau in hrin ṭhannak taktak a co lomi cu Pathian minung na si lo. Cu Pathian minung a si lomi cu hika kanmah lak zong tu zong kan um kho men. Hi Khrihfabu timi cu Pathian minung hna hmunkhat tein umkhawmnak hmunhma a si i cu i Khrihfabu cawlcanghnak le rianṭuannak ah piangthar lomi kha hmunhma kan pek sual hna si si ahcun tluk si cang. A bikin hlanlio hna ahcun hlanlio kan kanmah kan pale hna chan lio deuh hi ti ko si law mah hna khan cun pianthar lo buin pastor hna zong an ṭuan, deacon hna zong an ṭuan tikah a rak har taktak i rawl a rocar bak Khrihfabu chungah. Cu bantuk cun a lengleimi rawl lak awkah le an duh lo, anmah nih le rawl pe kho lo phun khin rak um si kha a tong balmi tampi nan um ko lai. Zei ruang ah dah a rak si tawn ka ti si ahcun Pathian minung a si lomi hna kha Pathian mi hna lakah hmunhma an rak co caah a si. Hmunhma an rak pek hna caah a si. Nihin zong ah hin hruaitu le pastor pawl cu piangthar kan va si ko zong ah member lak zong ah hin cheukhat khi a piangthar bantuk ai umter i Pathian mi bantuk i umter i ai pumpe ngai bantuk i umter i vun zong ah nih cu a si pah ko lai ti phun vun ti i hmunhma kan i pek sual si si ahcun tluknak hram kan i thawk si. Kawl in tikha nga khoma ti kong jauh ti ti cu te hlei lung pau un ti ma cu kha bantuk ngathu pakhat a thumi nga tampi chung a thumi pakhat um ruangah khan lawng khat chung i ummi nga vialte zong kha thutter dih khawh si bantukin cun Paul zong nih ti thilnu hmete nih changvut a thawhter dih a ti bantukin Khrihfabu chungah hin thilnu pakhat a um sual si cun sual cu khi a thawh foi tuk ko. Khrihfabu i ummi member vialte hi sual hi kha vuk tiah kah khawh foi te mi si. Voi tampi kan chim tawn. Sual rem tuk hi sual rem tuk hi khi lu hmuh i thiam a si lo. Sual rem tuk hi a ṭha lem lo. Sual kan rem si si ahcun kanmah kha kan rak tlu cia cang. Khrihfabu cu Khrihfabu ti awk hmanh tlak ti lo ti khi tinak ka si hnga. Pumpak nunnak zongah sual kan rem tuk a si si ahcun kan rak tlu diam cang tinak si. Sual rem tuk hi kan thlarau mit a cawt bia le kan thlarau khua hmuh lo bia a rak si. Kan thlarau mit khua a hmuh si si ahcun sual kan hmuh le cangka in khakha phisin cawlh lengah chuah cawlh kha a herhmi a si. Cuti ka ti tikah piangthar lo cu nan i pum lai lo tinak kha si loin Khrihfabu chung rianṭuannak ah ti kha si. Pum cu na pum ko lai i na pum lai i Pathian bia an ngaih ve lai i Pathian dawtnak zong an thei ve men lai. Sinatein member hna cawlcanghnak member tling si i member hna cawlcanghnak rianṭuannak ahcun zeitik hmanh ah piangthar lo Pathian minung lo nih hmunhma lak phung si lo. Khrihfabu cu Khrih i a fa hna, Pathian i a fa hna cawlcanghnak le rianṭuannak hmunhma a si ti kha pakhatnak ah vun langhter ka duh i cun an tluknak pahnihnak cu Pathian rianṭuantu hna covo kan pek hna lo ahcun kan tlu cang. Mah kong chim ka lo natein Pathian bia ummi si caah chim hau ko. Pathian rianṭuantu hna nih an co ding ah Bawipa nih a thleimi, Bawipa nih a kan fialmi kha kan pek duh hna lo si si ahcun, kan coter hna lo si si ahcun, cu Khrihfabu, cu pumpak chungkhar nunnak cu a tlu ciami si ti kha kan i fian hau. Hi Israel mi hna zong hi Nehemiah nih a vun kirtak hna i amah um lo karah chikkhat te an vun um le cangka in amah Nehemiah um lio ahcun an felter ngaingai. Kan pek le kan pek le an ti mi hna cun hei thut cu fel ngai lai bang cun. Pek ding bak a ready bantuk hin bia na chimter na tein sual i tluk a foi ning hi luklak ah Kha pekchanhnak vialte kha an ngol dih. Cheuhra cheukhat zong an pe ti lo. Zeihmanh pek awk simi paoh kha an pek ti lo tikah Pathian nih cheuhra cheukhat le dangdang an pekchanhmi vialte cu biakinn i temple i rian a ṭuanmi hna Levi mi le hlasatu hna pawl kutka cawngtu hna pawl nih rak ei dingah Pathian nih a pektermi hna a si. Cu a pektermi hna cu an pek ti lo tikah cun Levi mi pawl kha an chuak dih i lo an tuah dih. Pathian nih Levi mi cu lo nan tuah lai lo. Hmunhma hmanh an pe lo ram hmanh an pe hna lo. Lo nan tuah lai lo. Israel mipi nih an pekmi hi nan nih nan vo si lai tiah Pathian nih rian a khinh hna i kha vo kha a pekmi hna a si. Anmah ei awkah Bawipa nih a thleipiakmi hna a si. Sinain mipi nih sualnak ah an tlu i peknak lei ah an vun lai than cang ahcun ti awk ṭha ti lo i an rianṭuannak kha an chuah tak dih lo na serh ve cio cang. Nehemiah a hung kir ṭhan i Nehemiah a hung kir ṭhan tikah cun a pakhatnak ah Tobiah pi cu misual pa Tobiah pi cu temple kulh chungah hmunhma kaupi innkhan nganpi an pek ve an umtermi pa hmuh tikah a thin a hung tuk i a thianter hna a ṭhawl ma pak a ṭhawl i a umnak hmunhma vialte kha a thianter dih hna tanshi a tuah dih mi ti khan a tuah hna a ṭhawl. Cu hnu ah cun Israel hruaitu vialte kha a kawh hna i zeiruangah dah cheuhra cheukhat nan pek lo pek awk simi Pathian nih pek awk an khiah piak hna nan pek lo ti a sik hna i Levi mi hna lo a tuah ciami vialte a vakvai ciami cu au ṭhan dih hna i a pum ṭhan hna i cun Israel mi hna kha nan cheuhra cheukhat rak pe dih u tiah ti hna. Wine si zong ah cun misur thei va si zong ah facang va si zong ah saṭil si zong ah pek awk simi paohpaoh kha a pekter ṭhan dih hna i Tobiah a rak umnak kha cu vialte thil an khawnnak cu si kaw mah khan a khawnter ṭhan dih hna i chawkengtu minung pali bak a chiah hna. Treasurer tu chan holh cun treasurer pali a chiah hna. Cuticun mipi nih an pekchanhmi kha a cawngter hna i Levi mi hna le hlasatu hna le kutka cawngtu vialte nih cun cu Bawipa chaw cu an ei ṭhan. Nehemiah rak kir ṭhan hlah sehlaw an tlau chinchin hnga, an rawk taktak lai. Nehemiah khun a rak lak ṭhan i a rak kir ṭhan ruangah atu hi reform a vun tuah ṭhanmi a si. Nin zongah kannih Khrihfabu hna zong hi reform tuah kan hauh hlan te ah hin form ciami reform ciami si zungzal usih law ṭha tuk hnga. Tlu lo tein hrim ṭhan lengmang a hau lo tein fek tein dir usih law. Nehemiah nih a kaltak hna hlan i an nunning te khan dal 12 khan rak dong selaw ṭha tuk hnga an ti cio commentator pawl nih hin. Dal Nehemiah hi dal 12 khan rak dong selaw cuticun Israel mi hna cu fel tein a dongh tiang an um. Cheuhra cheukhat zong an pek lengmang. Pathian rian ah he ti an i pumpe pek awk simi vialte tling tein an pek dih ti khan va dong selaw tuanbia ṭha tuk hnga an ti. Nain hleithumnak atu dal hleithumnak vun phak tikah cun an tluknak kongpi in hi cauk hi a dong i ngaihchia ngaingai si. Mah belte ngaihchiatnak chung zongah cun Nehemiah kha Babylon in a rak kir ṭhan i khun a rak lak ṭhan, a rak kir ṭhan tikah amah nih reform a vun tuah ṭhan, a vun siamremh ṭhan hna. Khrihfabu chung zongah hin cucu nihin ah kan in cawn awk ah ṭha ngai ko rua ka ti. Khrihfabu chungah mipi nih zumtu hna nih Pathian sinah kan pek awk a simi kan pek lo si ahcun zeicundah rian cu ai ṭuan khawh lai? Khrihfabu chung mipi hna nih chawlava Bawipa thluachuah kan pekmi te kha tinsin in kan i tlaih chih i Khrihfabu rianṭuannak ding caah Pathian ram kauhnak caah tiin kan pek lo ahcun zeitin cun dah rian cu kan ṭuan khawh lai? Rianṭuantu dingah atu ah Khrihfabu ah Bawipa na rian kan khin tikah hin a ngaingai ti ahcun nan pekmi vialte hi kan rawl si ko. CABC kan tun kan ti zongah khan CABC kan tun kan ti zongah khan CABC rianṭuantu hna i an rawl si ve ṭhiamṭhiam. A donghnak cu rianṭuantu hna rawl kha cang dih ko khoika va kal zongah khan. Crusade kan tuah kan ti, crusade kan tuahnak ca kan hman kan ti zongah khan crusade tuahtu hna laksawng kan pe hna an rawl cang ṭhiamṭhiam. A donghnak cu Pathian nih rian a khinhmi hna rianṭuantu hna i ei awkah a cang dih ṭhiamṭhiam ko. Mah belte mipi nih nan pek lo cang ahcun zeihmanh rawl ei awk cu um ti lai lo i mipi nih rianṭuantu hna kha chawlava nan pek hna i nan khimter hna lo nan kan khimter lo si ahcun lo serh cu Levi mi hna bantukin a hau ve ko lai ta. Khutalei kan Khrihfabu an si zongah bu dangdang ma si zongah pastor te nih lo an tuah i lo kaupi pin a serh ve i rian an ṭuan tikah cheukhat nih cun an mawhchiat ngaingai hna. Pastor nih lo a tuah i vok a zuat i ti bantukin he tiah mawhchiatnak awka tampi nan thei bal ko le a tuah awk si lo a tuah awk si lo tiah a tuah le lo ah Khrihfabu nih le khim tein cawm khawh ti lo ahcun tuah le lo ah lung ma ṭam lai i minung si ve kan ei nan ei bantuk tein rawl cu kan ei cio ve tikah thaithawh zan riah tiin ei cio si ve tikah nupi le fale an si ve cio tikah lo an serh le lo ah ti awk pim ti lo cu. India Bible siang kan kai lio ah kan siapa nih a timi cu Khrihfabu hmete hna i rian nan ṭuan sual si si ahcun nanmah tein rian ṭuan pah u, company hna zongah rian part time zong in ṭuan pah u ti anmah le context khan a ruah i company zongah part time zong in rian ṭuan pah u lawm ti cun Khrihfabu caah thilrit nan si lai lo i Pathian rian nan ṭuannak ah an dawn khan hna lai lo. Culo ahcun Khrihfabu ah hmete hna Khrihfabu hmete hna an si si ahcun thlahlawh an in pe kho hna lai lo i maticun rianṭuan khawh lo phun in um nan um sual lai ti khan a kan ti a kan cawnpiak i capo biatak in kan nih kan ram lei ahcun pastor lo ai serhmi le vok a zuami le dawr tuahmi hna cu fakpi pe soisel si cu an duh ṭung lo tiah ka ti. A lau tuk khuaruahhar tuk ziah lakha ma tam tuk an in pek hna tiah ka ti. Cun si hlei hlah e tiah ka ti. Ah lakha zong pek lo, dawr zong tuahter duh lo, vok zong zuatter duh lo cu tin nan tuah hrem an in timh hna tiah siapa nih cun a ka ti. Chim duhmi cu Khrihfabu nih hin Pathian caah tampi in kan pek i Pathian thluachuah kan pekmi kha zaangram lo tein ui lo tein kan pek ve si si ahcun kan rianṭuantu hna Bawipa nih kanmah zohkhenhtu dingah a chiahmi hna kan rianṭuantu hna hi khim tein kan umter hna lai i lo an serh hrimhrim lai lo. Lo serh ai ah khan Baibal ca an rel ko lai. Lo thlawh ai ah thla an cam hrimhrim ko lai. Pek ti lo cang ahcun Levi mi hna zong cu pei temple ah rianṭuan ding i Bawipa nih ṭuanvo khinhmi hna an si. I cheuhra cheukhat vialte eitu dingah Bawipa nih a chiah hna. Mipi nih an pek ti lo tikah cun an chuak i an vak vai lo an ser cio hna. A hnuah Nehemiah nih a va auh ṭhan i hna mipi kha hruaitu vialte auh hna i ziah nan pek lo nan pek lai tiah a forh ṭhan hna i an pek ṭhan hnu lawnglawng ah ṭha tein rian an ṭuan ṭhan. Zumtu hna Khrihfabu zongah kan tluknak pakhat cu pekchanhnak ah kan daithlan hi a si ve. Atu ah COVID chung si kan ti, a ral chung kan um kan ti. Kuli ṭuan awk cu um lo, a har ngaingai. Asinain Bawipa nih kanmah le kan tawk cio tein a kan cawmnak cu um ṭhiamṭhiam i nihin ni tiang zong rawl lo ngaingai cun kan chia lo. Thluachuahnak a kan pek ṭhiamṭhiam ko. A kan pekmi ning tein a kan pek lomi pi kha Pathian zong nih pek cu kan fial ve hlei lo. Amah nih a kan pek ciami chung te lawnglawng khan pek ve dingin Bawipa nih kan fialmi si caah ui hrimhrim hlah u. Kanmah chung si ka vun chim ta ko lai, kan nu kha amual ka vun phoh ta ko lai. Naite ah vei nih ka u nih Mother's Day ah khan Mother's Day laksawng a rak kuat. A rak kuat i ting sarih riat kha si. A rak kuat tikah ting sarih riat cu van pek thong som si thong som riat kha peh hau cang cu mu. Ting khat ting hnih an rak kuat lio khan cun pek kha ai foih te. A pek zungzal ko. Nain a mongh kha a vun tam deuh tikah cun ka u le pahnih nih an rak kuat i ka u le pahnih an rak kuatmi phone ahcun ting hra leng kha si cang. Mother's Day laksawng hmuhmi kha. Mah si tikah tingkhat hong cu pe hau cang cu mu. A pahnih phone ah khan cun ah mah zapi cu ka pe lai lo he ka ti. Mah zapi cu ka pe lai lo he tiah ka ti. Ka nu ka ti mi cun nangmah ta si lo na pek lo ahcun na fir si lai kha tiah ka ti. Na pek lo ahcun na fir si nangmah ta si lo. Pathian nih pek dingah a timi si. Ka u le nih he ti a har la fe in rian an ṭuan i an thlan pi chu an rian an ṭuan i cu i an hmuhmi hmanh anmah nih an pek ve. Nang zeihmanh ṭuan lo laksawng an in kuatmi cu na pek lai lo tiah na ṭuan man hmanh si lomi tiah ka ti. A hnu ahcun sa cun cabawm ah ka sanh piak kun a ka ti a ka pek i cabawm ah ka sanh piak i ka ṭheh piak ṭhan. Chim duhmi cu minung timi hi a mongh a tlawm lio ahcun kan fel sok na tein a vun tam tikah kan ui ṭhan cu. Kha kan uimi kha Pathian thil a si, Pathian chaw a si, Pathian amah ta na ka pek ko cu ti kan hngalh lo caah a si. Kanmah ta kan rel sual i nangmah ta na rel i mi ta pi nai san si cun fir pi si cu. Cucaah cun Pathian nih a kan pek lomi kha kan hal lo. A kan pekmi chung te khan siang tein pe law Khrihfabu rianṭuannak ah zeihmanh chambau lai lo. Atu hna kan hi ruah lo piin lung kan rual i lung kan rual i a herh caah rual awk ṭhat lo caah kan budget ah um lomi si. Nan pek lo si ahcun minus piah foi te. Nan pek lo cun minus piah foi te. Nan thla kan cam lai Pathian sin nan mah zumh tlak te nan pek ve lai i nan pek ve si ahcun kum a dongh ah phaisa hlei bak lai. Phaisa hlei bak lai kum dongh ah. Kan timhmi leng kan hmu ko lai. Rai le li kha a cong kan piah lai lo. Bawipa ca zumhtlak tein tlawm hmun i tlawm ning in tam hmun in tam ning kan pek si ahcun Bawipa thawng in kum a dih tikah kan rawl ṭam hrimhrim lai lo. Bawipa thawng in kum a dih ah hin a hleivuang hmanh kan ngei te men ko lai ti hi vun chim ta ka duhmi si. Pathumnak ah Israel mi hna le cun kanmah Khrihfabu kan si zong ah Pathian minung a simi paohpaoh kan tluk tawnnak cu kan pawcawmnak ca lawng kan ruat tawn. Kan pawcawmnak ruangah Pathian bia kan lonh tikah hin kan tlu cang. Pathian nih a duh lomi si ti kan hngal ko. Nan pawcawmnak caah a ṭha tuk. Pawcawmnak caah cun a hlawk tuk. Pathian nih a duh lomi si ti kan hngal ko na tein a miat vemi cu tiah kan ti sual si ahcun tluk si cang. Pathian nih pawcawmnak hi biapi chiahmi si lo. Amah nawl ngaih biapi a chiah bikmi a si. Amah nawl kan ngaih si ahcun cawmtu cu Pathian si ko. Kannih cu Pathian nawl ngaih kha hmasa bik ah chia loin kan paw ṭam sual lai timi kan paw khi biapi kan chiah tikah Pathian bia lo ning in voi tampi kan kal i kan Pathian bia kan pial tak tawn. Israel mi hna hi Pathian nih fek tein nawl a pekmi hna cu Sabbath nan ulh lai ti a si. Sabbath nan ulh lai timi Sabbath ulh hi biapi tuk ah Israel mi sorry Pathian nih a chiahpiakmi hna si i Israel mi hna nih an rak ulh lo ruangah kum 70 Babylon sal ah an rak tang cang. Atu zong an rim hlei lo. An rak kir i a pathumnak tu an tluknak cu Sabbath ulh khan philh ṭhan hoi. Anmah cu mi hna lila nih khan Sabbath ni ah khan mitsur hna an ning. Cun zeidah an tuar i tiah cun facang phal hna an put he tiah Sabbath ni kha an buai facang phal an put an kalpi an tlung an kal thil an caw an zuar nin chan cu cu dawr an on ka ti lai cu thil cawk zuarnak market biatak tein an cawlcanghter. Cun anmah lawng si loin miphun dang pawl kha Tar mi hna ti bantukin a ti i khan miphun dang pawl nih khan an rak ra i thil rak phorh nga hna an rak zawrh hna Jerusalem ah khan kulhnak vampang kutka an on piak hna tikah Sabbath ni zong an khar lo tikah cun Sabbath ni ah khan miphun dang hna zong an rak lut i nga sa hna an rak zuar cun sipuai tuahnak thil phunphun thil puan phunphun zong an rak phorh i cuticun Jew mi khan an zuarh hna. Jew mi nih khan zoh hna eh eh ke nga an rak zuar khi ke man foi te man foi tak si nihin ka cawk lo mi nih an ka cawk khanh lai asilole nihin Sabbath ni si ko na te ka cawk lo si si ahcun thain za thu cang lai ti phun khin Sabbath ni he te thil an cawk ve anmah zong cu facang phal he ve cun misur nen nak kuang le ve hin cun an buai ve Sabbath ni le ni lo an thei ti lo Pathian nawl ngai lo. An ruahmi cu anmah pawcawmnak lawng an ruah. An sipuayi le an lothlawh an rianṭuannak lawng ti khan an misur nen le an facang phal put lawng lawng kha biapi ah an chiah tikah Pathian nih Sabbath ni na rak ulh lai tiah nawl a rak pekmi hna a bia kha zei an rel ti lo, an pial tak cang. Nehemiah a rak kir i kha an tuahsernak kha a hmuh hna tikah a thin hung tuk i kan pupa hna nih Sabbath an rak ulh lo ruangah sal kan tang cang nan hngal lo maw tiah fakpi in a sik ṭhan hna i tunu hrimhrim ah Sabbath ni lai ah hau khuakulhnak vampang kutka kha nan khar lai i Sabbath ni a thaizing lawng nan on lai ti ti hna. Mi cun a khar hna, keih congtu chiah hna. Kutka vialte an khar dih. Ramdang mi thil zuar zong an rak lut kho ti lo, anmah zong lo an chuak kho ti lo. A kharter dih hna. Cun a khar an khar ka te ahcun ramdang mi thil zuar pawl kha cawn ni khat ni ti cu cawn ni khat ni zingka tein market ah ka tli zok lai, ka thil ka manh khawh nakhnga tiphun phauh te ka pek khawh hna nakhnga tiphun khin an rak ra cia i kut ka hram kha an rak it cu. Sipuai an tong cian ve ning hi ramdang mi pawl an rak ra i kut ka hram bak an rak it i kut ka an ole cangka in Jerusalem ah kan lut lai, thil kan zuar lai ti kha si. Nehemiah nih a kal hnawh hna i tu hnu nan ih rih si ahcun nan cung ka kut ka thlak lai hih tiah a ti hna i a sik hna i khan a ṭhawl dih hna. Cu hnu ahcun an it ngam ti, an riak ngam ti lo ti. Israel mi hna zong cu cuticun an sipuai le an pawcawmnak an buai tikah an tluknak pakhat si ve. Nin zong kanmah cio i zoh si law pawcawmnak cu kan herh ko e, rawl ei kan herh ko, sinatein pawcawmnak nakin Pathian nawl ngaih biapi deuh. Pathian nawl kan ngaih ruangah Bawipa nih a herh si a ti si le kan rawl ṭam te ko seh. Pathian nawl ngaih biapi deuh. Cun Pathian nawl kan ngaih phut si si ahcun Pathian nih cun kan rawl cu a kan ṭamter hlei lai lo. Kan zumhnak hi a rak hme deuh caah rawlṭam lai kan ṭih tuk i pawcawmnak sipuai he ti kan buai. Nihin ka tuah lo ahcun, nihin ka tuah lo ahcun, nihin ka ven lo ahcun, nihin ah lei ah ka va kal ta lo, Bawipa nih si ko natein lei ah ka va kal ta lo, ka ti ka va zoh lo ahcun ti khi ti hna ka lakmi kha a cim i ka lei a reu dih lai hei ti Bawipa nih va kal. Ka na kha makai ka chiah ta hna i va zoh lo ahcun si kho lo, mi lo an ei lai ti ban hei ti va kal. Nihin hi Sabbath cu si lo natein Pathian kan biak ni le Pathian rian kan ṭuan ni a si ve i hi lio ah mi tampi cu a cawng piah cheh phunphun ngei in a herh taktak mi le lo phun cu vun chim cang ahcun thlauh awk ṭha lo phun khi si ve cu. Ama kal em tuah nain kha bantuk nak kha bantuk tuahsernak nih khan dusa tein an nunnak ah Satan nih an tha a zuhpiak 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 hna i a hmai zarh zarh nawl cun Bawipa ni ah pumh zong an hngal ti lo. Voikhat nai pumh lo si cun hmaizarh pumh lonak agenda dang a ra rih lai. A zarh nawl a ra ṭhiamṭhiam rih lai. A cawngpiak chet na ngei zungzal lai. Mileng hna na ngei lai. Ai pum lengmang mi si ahcun anih cu Bawipa ni ahcun ai pum lai len awk ṭha lai lo an ti lai, an in ti lai, an in leng lai lo. Nai pumh lo ahcun mileng an ra khun ko lai cu. Ka chim duhmi cu kan pawcawmnak a herh ko natein Pathian bia mertak in pawcawmnak hi biapi chia hna hlah usih. Sipuai kan tuahnak zongah Pathian ṭihzah bu tein tuah hna usih. Pathian bia nih awnhmi tuah hna usih law Pathian bia nih a khammi kha hrial ve ko hna usih. A thianghlimmi phaisa kawlnak zong hi kannih member Khrihfabu a bikin kannih piangthar vialte nih cun a thianghlimmi phaisa kawlnak in phaisa kawl hna usih law pawcawmnak thianghlim kawl hna usih ti zong hi pathumnak ah vun chim ṭhan ka duh i palinak ah cun Pathian minung na an tluk tawnnak cu palinak ah zumlotu kha nupi ca le va ca i ṭhit le ngeih hi si. Zumlotu a si ti na hngalh komi kha na vat sual i nupi ca nai ṭhit sual si si ahcun tua bi si ko. Piangthar pah thlarau minung lomi hmanh celh si lo na lakah piangthar lo chinchin cu foi lo. Cucaah cun na zoh i piangthar lo a si ti na hngalh komi na duh khawh hmanh kha nangmah kha na bon ti lo tinak a si cang, na tlu cang tinak a si. Pa caah nu hei ti ning law, pa caah nungak pakhat a piangthar bak lomi hi cu ti na hngalh komi na ṭhit duh i Na duh khawhmi kha nangmah hrimhrim kha na thlarau minung ti lo na tlu cang tinak si. Nu zong nih nizan tini ah zu ding ti na hngalh komi, a piangthar bak lo ti a fiang komi, na duh khawhmi kha cu nangmah hrimhrim kha thlarau lei ah na pianthar ko hmanh ah khi na bon ti lo na tlu ve cang tinak a si. Cuti nupi ngeih sualnak nih hin Pathian minung a pialpi tawn hna i tlukrilhnak nganpi ah an phan ṭheo tawn. Vei nih Nehemiah nih a rak kir i ni pahra ngei rih maw 12 kha zoh rih ko law ko pe rih ko lai. Ka holh deuh pua kan ham her chuak ve lengmang cu. Nehemiah nih a zoh i ramdang mi kha nupi ah an ṭhit hna ti a hmuh tikah a thin a hung tuk i mah leader hi cu a cei bak si ka ti. Hi pa hi cu fung bak a tuk hna cu nupi ngei ciami pi kha mu nupi ngei ciami pi bak kha fung nih a tuk hna i chiat a serh hna. Chiat serh hna cu tin va chiat va serh hna va thi diu ti ma va ti hna hnga mu va pul diu ti ma va ti hna hnga. Chiat a serh hna fung a tuk hna i cheukhat cu an sam ka hnuh hna ti. Patung nutung si ciami bak an sam tlaih hna i zei ruangah dah cu tluk lawmmam cun Nehemiah nih a tuah ka ti si ahcun tluknak nganpi ah an tlu cang ti kha a hmuh i a thin hun tuk caah a si. Nehemiah hi a sual tuk ee cu bantuk hruaitu cu nan ti men lai. Jesuh zong cu ṭhiamṭhiam rak si kha. Temple ah ningcang loin thil zuartu le ve he phaisa thlengtu he an khat tikah an cabuai zong a leh dih kha Jesuh zong nih. Mirang nih righteous anger an ti i a thianghlimmi thinhunnak an ti mam tu kha. A thianghlimmi thinhunnak si. Cucaah cun a herh ahcun kannih zong hi pastor te zong hi a thianghlimmi thinhunnak hman pah ve hau men lai. Cheukhat kan mino pawl piangthar lo hna nan ṭhit hna i nan van hna cun bek thlir ve la hau sul hngal lo si. Zeicahtiah an in tlukpi hna lai cu a tangah kan, kan rel ti lai lo tangah nanmah te vun rel u law Solomon siangpahrang pa hmanh kha ti Pathian nih a dawt tukmi si mifim tuk Pathian nih a hlawtmi pa a si natein ramdang mi a ṭhit ruangah nu nih an pialpi kha ti. Nu nih sualnak an tlukter kha tiah kan Nehemiah nih Solomon siangpahrang pa bak kha ti ta khi taraka a lak piak hna i a hmuhsak hna zoh u. Solomon siangpahrang pa kan nan thei ko lo ma? Mifim amah nak a fim deuhmi um lo. Pathian nih a dawt bakmi pa si. David fapa Pathian nih a tlaihchanmi bak a si. Fimnak thiamnak a pekmi pa asinatein Pathian nawl a ngai lo i miphun dang nan ṭhi hna lai lo tiah Moses sinah nawl a rak pek ciami kha zei a rel lo i miphun dang a ṭhit hna tikah a nupi le nu pawl nih Pathian dang an biakter i an pialter ko. A tamain donghnak cu a chia taktak. Ka ṭhit lai i ka cawnpiak te ko lai ti khi mule buno ti si. Malo ne mule buno ti. Mah nupi le ka cawnpiak lai, ka ṭhit lai, ka cawnpiak lai ti hi ti mai mai ci si lo dakaw. Cu bantukin a ka duh tuk, a ka duh tuk, kan bu ah ka pumpi te lai hi ti. A piangthar te hngalh ko bu zongah kai ve lai, crusade ka kai pi lai, a piangthar te ko lai ti kha a foi lo mi si. Nungak len lio a tham ahcun an chi zawh hmanh pen dawt ti he ti an mui in ti kha mu. An mui in ti a ka dawt tuk lai ti an vun vat cang ahcun zei zan hmanh ṭha ti ṭha ṭha thi umpi lo zan ṭim ah ṭin lengmang rawl zong ṭha te ei pi lo bantuk um khawh si cu. Cucaah nangmah na pia an pialpi lo hmanh ah na thlarau ṭhannak cu an donh hrimhrim lai. Piangthar lo na ṭhit i na vat si si ahcun na thlarau le ṭhannak cu za ah 80 cu an donh khanh hrimhrim. An donh lo si cu a ṭhang lo phun si caah si lai. Donh hrimhrim ding si. Zeicahtiah zumtu le zumlotu cu kalṭi khawh si lo cu ta. Mi piangthar le mi piangthar lo cu Bible ca nih pei zumlotu le zumtu cu ai ruang lo piin thaphu i khin ṭin ho tiah ṭha tein kan ti cu. Va nih khi ka le hnuh lio ah nupi le khi ka le hnuh ahcun zeitindah rian cu kan ṭuanṭi khawh lai chungkhar ahcun. Fale race fale khi cawmṭinak zongah a sinpi lo. fim cio cio i ruat si fawn. Ahohmanh bia i ngaih lo ka za cio tiah ti khan cun si kho ti lo. Cucaah piangthar lo le piangthar zeitik hmanh ah hmunkhat tein Bawipa nih khuasak ṭi ding hin a kan duhmi si bal lo. Pathian nawl kan ngaih lo ruang tu ah hin kan um ṭheo hna hi si. Samson bang a nu le pa nih zia Philistine nu cu na duh i cu kan miphun lakah ṭhit awk um lo maw tiah ka duh tuk ka duh tuk ka ṭhit piak ko u ka duh tuk timi hmai kan sakter hnu cun a kham kham khon si ti lo. A bikin nu pawl hi ka ti. Nu pawl mi in duh cang hnu cun zei khua hmanh ruat ti lo. An mit bak a cuan cu rua ka ti. Hmailei ca zeihmanh an tuak kho ti lo. Tlawmpal ah an vale nih an vai vonh ter hna i phunphun in an vun sik hna cang hna tikah zaangfak le an si fawn. A tir te a hram thok in le thlau awk an ṭha fawn lo. Thlau zong kha an hmai kha lo ding khan an tuah fawn. An chim kat hna ṭhat ning nan pa ding cu a fel lai ma cu ei piangthar ma tiah a piangthar lo na ten mu tlawmpal ah a piangthar te ko lai. An chim kat hna ṭhat ning cu tlawmpal ah ṭha te ko lai. Khi ani cu pum zong fel ngai ko. Camping hna kai pi lai crusade zong ka lak piak hna lai ka au piak hna lai ani cu Pathian bia ngai zong duh ngai ko ṭha te ko lai. Tlawmpal ah zei bia cu zutama a cang ma tikah cun ka ṭin ko lai ti phun ka ṭin tak ko lai ti phun zaangfah so nu nih va voi khat i ngeih sual cang ahcun a foi ti lo cu an i ṭhen zong ah khan bo ah piah cang cu. Cucaah a hram thok tein nungak tlangval vialte hna bikin na ṭhit ding le na vat ding hi muichia te si zong a pianthar cun za ko. A piantharmi kha qualification vialte lakah a ṭha bikmi a si. Zeitluk ai dawi, zeitluk in tai he ka he um zong ah a pianthar lo cang siah khan cun na ca a qualify lo. Cucu Israel mi hna an tluknak pakhat si ve i fakpin Nehemiah thinhun tuk caah a thlauh hna i an sam tiang a hnuh hna i fung tuk tiang an i huah phah hna cu si. Ṭhawl piak dih hna. Nihin zong ah hin Khrihfabu caah chungkhar a ṭhat lo si siah cun kan hngalh cio bantukin Khrihfabu ṭha kho hrimhrim lai lo. Chungkhar a nuam lo si siah cun Khrihfabu cu a dih ko cu ta. Khrihfabu thamtham cu chungkhar vialte fonh in a rami pe kan si ko cu. Chungkhar cu kha rak zaw cio law Khrihfabu zaw si ko. Kanmah pastor te ṭhiamṭhiam a bi kanmah hna chinchin cu nupi le nih ṭha chin kan ti lo siah cun phungchim ding zong um ti lo. Ai phuang hrimhrim lo. Thlacam zong har. Pathian rian ṭuanpi ding hrimhrim ahcun nupi le bawn lo cu si kho lo. Cu bantukin nu ca zongah pa bawn lo cu a si kho hlei lo. Na vapa kha a pianthar lo si si ahcun thla na cam ding tluk zong in na cam kho lai lo. Bible can na rel ding tluk rel kho lai lo. Kai pum na ti lai i tlangval man na kawl hna ti an ti hoi lai. Nangmah voi hra pum le keimah pum lo kha ai tluk ko lai ti phun hei an ti lai i nai pum zong ah khan ngaihchia bu thinhun bu in nai pum lai i hla na zong na sa kho lai lo, na vapa aw phi nan thlam ah na theih zungzal lai i hlasak lio zong na sa kho lai lo. Ka chim duhmi cu malong khin ta tiah mi tadi piunak ah an kan tarpiak bantuk hin a si hlan te ah hin thimnak caan ngeih lio te ah hin piangthar mi thim ko hna usih. Kan fanu kan fapa caah mi piangthar thim piak ko hna usih. Cuti kan kal si ahcun Khrihfabu a dam hrimhrim ko lai. Hi tlukrilnak chung hin hi tlukrilnak pali chung hin kan nih ta kan i ven khawh lai. Pakhatnak ah tlangkawmnak ah Khrihfabu chungah Khrihfa deu ralrin ngaingai hau. Khrihfabu chungah Khrihfa deu kan ralrin hna lai i mi hrin ṭhan a si tiah hngalhfianmi lawnglawng hi Khrihfabu chungah hmunhma pe ko hna usih. Biatak a dirpimi, biatak a ṭanmi mi piangthar si ti kan hngalhmi lawnglawng nih Khrihfabu ah hmunhma ngei ko hna seh. Pahnihnak ahcun Pathian rianṭuantu herhbaunak ṭha tein zohpiak thiam zuam hna usih. Pathian rianṭuantu hna an chambau sual maw? An ngei lo sual maw ti herhbaunak ṭha tein a zohpiak thiammi hna hi a nungmi Khrihfabu a si. A tlu lomi, a ril lomi, a hninghnomi Khrihfabu a si. Pathumnak ahcun Pathian hi cawmtu a si ti hngal u sih law kan pawcawmnak rian ruangah zeitik hmanh ah Pathian bia pialtak hlah u sih, mertak hlah u sih. A donghnak bik ahcun nupi kan ṭhit, va kan ngeih tik le cun Kan fanu kan fapa caah nupi le va ding kan kawl tikah hin a piangtharmi kawlpiak u hna usih law tlu lo tein kan him ko lai i tlu lo tein Khrihfabu zongah Pathian rian kan ṭuan kho ko hna lai ti hi a donghnak ah thazaang pek ṭhan kan duhmi hna si. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat in ko seh. Amen. Cun kan zapi kan dir lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai, thluachuah peknak in kan caan kan donghter hna lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a van in tiang thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Tuzing ka i hika hmun ah Pathian a thangṭhat i peknak in a rian thiang ah ai tel i thlacamnak ah ai tel i a bia ai hrawmṭimi zumtu kan dihlak kan cungah kan Bawipa Jesuh Khrih i velngeihnak, Pa Pathian i dawtnak le Thlarau Thianghlim i hawikomhnak cu atu le zungzal dong loin kan cung cio ah hmun camcin ko seh. Amen.